Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Ministerie fu Communicatiedienst Suriname. Gaanlanti fu Saanan regering bigin anga bow wooko a ini Mama Foto. Na so tapu tudewooko 14 dei fu december di pasa de, dan president Chandrikapersad Santokhi gi a startsein fu den wooko ya so, na wantu wooko di gaanlanti o du na a se fu bow. Na so na a gebouw fu Staatsraad, pe den de bezig fu seeka en poti baka enke fa a mu de, dan na ape president Santokhi gi a startsein ya so. Na ape seefi den teke wantu bow wooko di be e du, dan den wooko de kaba, en den seeka sani fu den poti enke fa a mu de. Regering gaanlanti bigin anga bow wooko a ini Mama Foto. So gaanlanti e piki kondee. A ini a tripartite overleg, dan den sidon taki abaa a sociaal vangnet, a akkoord di den meke, da den be poti a ini dati de taki fosi kaba fu december, da den be mu sidon taki fu den pisi toli ya. Na so tapu munde 13 dei fu december di pasa de, dan den sidon kuutu a ini tripartite overleg abaa a sociaal vangnet. Na so a minister fu Sociale Saki, Masaa Uraiqit Ramsaran, holi wan presentatie, a tyai kon a fesi fa sani e waka te u e taki abaa AOV, pikinengee moni, a moni di den e pai sama anga beperking, anga zwakke huishoudens, soseefi tu a BASO kaita, schoolpakketten, schooltassenproject, anga den sowtu sowtu sani di Sociale Saki e du ete. Gaanlanti e meke moiti na a se fu a sociaal vangnet. Na wan nyunsuman kon makandaa, dan a fesiman fu a coördinatieteam fu corona toli tyai kon a fesi taki a ini den ten di de a u fesi e kon te anga kaba fu a mun ya, dan den corona piin, corona vaccin o kaba. Pfizer nanga Moderna, neen na den tu piin di fika ete, ma den ná abi ipi moo. Pfizer anga Moderna, neen na den tu vaccin di fika ete, ma Saanan ná abi ipi moo. Den e furuwakti taki te anga kaba fu a mun ya, dan a ná o de moo. Den bestel taawan, ma den á sabi ete on ten den o kisi. A fesiman tyai kon a fesi taki a sani taki den vaccin e kaba, dati wani taki sama e teke a vaccin ipi. Na so gaanlanti e piki kondee. Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Ministerie fu Communicatiedienst Suriname.